Böyle sual da berdiler, ya derslikler yoq, programmalar yoq, qullanmalar yoq, siz nasıl etip şimdi o talebelerni oqutacañız? Men de buña böyle cevaplandım, belkim beş yıl, on yıldan soñ programma da olur, metodik qullanmalar da olur, derslikler de olur, amma oqutmaya bala olmaz. Konkurs olsun, yarış olsun ya da oquvda balalarnıñ yüksek köstergiçi, kösterüvleri, dereceleri meni er vaqıt ruhlandıra ve maña küç-quvet bere, quvanç ile Çoq işlerni yapmağa da özümniñ küçümni sezem. Mektep bu menim ayatım edi. Men bunnen yaşadım, em yaşayım. Ğururlanam, maña Allahtan böyle imkân berildi ve men öz ömürimi milliy tasilge bağışlanğanıma ğururlanam, çoq şükürler olsun.